Temaşayê ma erjeye, bernameyê ma Tanê Adirê Geyrayîşê dewam keno. Ma êro zî ameyê Nêrîbê Şêno, yanî bağlı Hênê yo. Ma boynî xo pey ma de, pey de eysena. Ma pîya re şirê bigêre. Miletê ma uca çi kar kena? Wextî ne sên derbaz beno? Ma pîya bivîne. Apo merheba to rê. Merheba, merheba. Namê to bi xêr apo? Namê Mehmet. Ser û çiman Mehmet abi. Şima se kenî? Baş î? Allah razı, baş. Hamdollah, çok şükür. Se kenî şima, çi gurev kenî dewe de ka şima? Ez ma dewar miqat kenî, o celebo miqat kenî, cit kenî, o kadar, başka bir şey yok. Xêrcî ci şima çi kenî, nêkenî tîya yanî? Ne? Yanî zimistan amo şima kolîya nêbirnenî? Zimistan ma kolî birnay ard, ma on zî. Yanî şima, mesela şima çi kar kenî, çi gurev kenî tîya? E, kar ma hayo, en. Ene di kar ma çin. Xêrcî de kar şima çin. Ne, wela xêrcî ma çin. La ana bena? Wela ena. Dewe de şima veyşan manên tîya? He? Veyşan şima gumanî? Ne, ne, veyşan çin ama Allah'a çok şükür, Allah rızkı. Şima se ken, o, şima velgiz birno tîya, o zî? Tabii, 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 ma velg birno, o ma cêw xo girewt ardo. O heywanê keyî ma miqat keno, o kadar. Senî simer şima, simer şima teber ardi? Simer ma teber ard. Yanî şima tîya genim menim nêramenî? Ma romen xe ma nêromen. Ama şima qîm nêker emser? Çin, ne, wela esmer çinî bi. Qîm ken, ya esmer qîm nêken. Emser. Dewar zaf bî ya? Ne, dewar zaf nîye. Varû çinî, rehmet çinî. Ha, varan çinî bî yanî. E, o, nîye o mexele. He. Ayra tapam. Genim, yanî o kî zî bî vaya simer emser zî daha. Simer tabii vaya. Bî heywan vaytir yanî. E, wela heywan to vaytir. Ne? Ha, yok, êm simer, en heywan zêdêr. Îşe şima heywan gayna ken pîlan qijî? Ma gayna miqat ken, o affedersin her miqat ken, qatir, bergîr miqat ken, yanî pey eşê keyî mesela vênen. Raşt. Îhtiyacê keyî vênen. Ya semed ayê. He, o mêşinî miqat ken, biz miqat ken, de her kes yanî çik. Yanî tîya mesela dew heme têmîyan de, heme heywan têmîyan de. Heme pêr têmîyan de. Mêşin, biz, o nêken, heme têmîyan de. Heme têmîyan, pêr têmîyan de. Semedê rotişî şima zî se kenîn, durum senîn? Kî, çoxî semed kî xo rê miqat ken, rotiş ca take zîd bir roşen, îhtiyacê keyî vênen. Ên zaf dewam, ên zaf dewam ma de mesela ok nêkenî, peynîr meynîr nêvirazên, anan tantûr rûn virazên, şima peynîr filan virazên yanî? Vecen. Peynîr şima virazenî? Ne, peynîr nêvirazen, la ro virazen, ro toraq virazen. He, rûn virazen. Ey. Qormez şima ken nika? Qormez ken, belê. Ne, wextê derbaz beka. A, muhakkak, muhakkak. He. Aman muhakkak. Şima ena dewe rore tîya wa? He? Dewe rore tîya wa? Ena dewe. Ena Çuxurkuyu esas. Bi zazakî nameyê çi yo? Nêrib Wisfan. Nêrib, Nêrib? Nêrib Wisfan. Yanî Nêrib Wisfan xo en mil heme Nêrib yanî. Nêrib na, cêrin corin. Hewt hem Nêrib deste. Ayra bî heta şu mela çin ego tur malayî la buyun pîr Nêrib. Eda Nêrib Wisfan yanî. Ha. Nêrib Wisfan, ha. Ha. Ê, baş o. Şima zebze xo ra ramenî? He? Zebze zî ramenî, her çî, her çî ramenî. Awê ma kemî, awê ma çin ya. Awê şima çin ya. Ê, yanî şima senî santaj day piro, ay santajo verd. Awê sondaj şima qîm kena ya? E, zaf, zaf, zaf ronan, zaf, zaf çî ronan. E, tu qîm kena, tu zaten biraz dua qîm nêkena. Semedê fekî mekî mesela yanî aw çinîk a? Ha, aw çin, aw. Ha. Wala. Aslında şima ana bîr mîr pero dî belkî. E, ma bîr day piro, santaj day piro, ha. Ha, xeyrî santraj aw çinîk a yanî? Santaj day piro, qismek vecîya, qismek nêvecîya, çin ya. Ey, baş o. Abi, ben keyfim to awan bu. Hadi xatirê to. Hadi oxir bo. Sağ ol. Hadi oxir bo, sağ ol. Sağ ol. Namê to bi xêr, dayê? Namê mi Nesîha ya. Silha, şima se ken Silha, şima çi kar ken tîya? Ma çi kar ken? Da kar dewan o, ma za kar dewan ken heyrî. Kar dewar çi yo? Kar dewan çi yo? Ez zana, ti zana, êk tu rê ser televîzyon, ênî zana. Dewar miqat keno, ma şun êzim o oynî. O kar dewa xo ra en la. Xêrcî? Xêrcî? Ne, ne, xêrcî şima fekî mekî, genim menim. Kalan tu işine ken, semedê dewaran kalan ardêne yanî. Ê, leqe ma bosunu çî ronoyn. Çî ronoyn, şima ke genim zî ronoyn, nê? Îyî. Şima dewar pîl yan qic ken, yanî? Dewar mo, yo munga ma xur miqat ken, tira wê. Ay semedê şit û mast ay. Mast û ruwenî û misafirek yanî û ma wenî. Ne, ne, raşa. Yanî îmkan çin yan xura şima kar dewar nêkenî? Leqe. Mesela jo manga şima van, jo manga esta ya? Îyî. Şima nêwazên dewar wey kerê, nê? Dewar wey ken, ma nîşîn miqatik, ma zî de xo nîşîn ya. He, raşt a. Miqat ken tira wey. He. Manga şima hema gava ancê meşke şima ceyran ya? Meşke ceyranî. Şima ceyranî. Şima muse rehetî. Î, ma muse rehetî, wela ma poste ra feletî ya. Şima poste ra feletî. Zaf e şima feletî uca ra? Bi çend ser şima yê? La ana 20 serr ke est. 20 serr. Şima 20 serr ke est, ay. Ceyrûn çî vecîya. Şima ana xwu ra tîya, şima nêşin mesela Hêne mêne, şima nêşin Diyarbekir nîn yanî Amed. Şima şin nî? Ma şin yen la ma. Tut mut. Enka erebe vecim, erebo tîyo. Şima ewil nigan şine? Î, wela ma ling şin. Tabî daha ke hêne wext daha bî, wext bî weş rind. Weş, weş in. Hin birem ber, wela şima da televîzyon ma qeşmên. Nê, nê. Dayê, ti eşkenê ma rê çi qal bikerî? Ma ez yew monga miqat ken heyro, ma kerke romen, meste xele çînen, xele meste di donî patyo serû. We tîr baş de meste di kar keyî ona. Kar da patos matos kenî hemen jenî genim. Patos ser enka hin nara enî biçer. Ha, yen biçer yanî. Î, î. Yanî şima genim xo, şima xo virazenî nê? Ela îlla ma virazen, de serek bi ma virazen, de wextek serek çinî bi çin. Gava qîm bike xo ra şima hîn nêgenî yanî. Ma bostono ronono. Bostan şima naro semedî werdiş ya? Wer, wer. Aqil bu. Ha. Semedî rotiş nê yanî? Ney, ney, rotiş çin. Şima vana verco karê cinîyan daha giran bi yanî? Ey la la, karê cinî ey wext eney bi wulay mexsed zehmet. Enka hinî bi asoney, enka hinî çamaşır vecîyey, meşk vecîyey. Yanî her çî daha bî rehet eka. Ey wulay, o hin emir maş. Nê? Ey. Qedî belî wa en bîn xwerî mexsed asoney. Tecelî, tecelî ya. Tecelî gava xirab en tewre raşt a. Wulay ne. Şans. Tamam abla. Sağ bî, kê şima awan bo. Xatirê şima. Oxir, oxir xeyr. Sağ ol. Abo, selamun aleykum. Xatir çik nêken nê ma? Senî abo, baş î? Allah tu razî, rehmet. Xêr sera şin di pabo. Wala ma zî de şî hêne ma xo rê. Eka ti şî hêne amê? Ê, ya şu berxul girewt. Ti şî semê berxul, ti şî ti hêne amê? Ê, wala la seq da. Wellahî to, yanî sankî wext dema derbaz nêbî, helal bi to rê. Ya da çi der kenî? Şima çend saete şî amê? Hêne. To wala de açsın da. Yanî ti êro ser sibê şî amê, nê? Êro? Şu barî kesim wanay, kolî. To kolî nay ro, teyna? E, ti konca ra yê? Kom memleket ra yê? Ma Licê ra yê. Licê ra yê. E, çimwan jî. Ma wela miletê ma tiya se kena, bu çiqa weş ti şî amê, tu kar xo dî amê. E, ma dî, ma amê, xo ra îştîne de. Xêr jî ziman şima, kolî şima tiya wext derbaz se beno, xêr jî? Ma cit kene, ma bono virazen, ma von ma nêşon bin her, ma xo paşta besta, ma kê xo zorlix yeno nawene, gedon xo ra, cinê xo ra, keynay xo ra. Şima bi wa, vercu bi wesayît şîne, nêşîne, nê wesayît şîne bi? Ma ling şîn, ma kore şîn lingî. Eka wext heme ve ling bişnamine. Mar engur wenan berdin Çewlîg. Engurî? Ber dar enî. Şima berdî dar enî. E, zerrê Lic ra ma omen war, Licêcu in sifir elawî ve ardin bêrin qemer rotîn. Qeza, qezay ma, qezay şima, bi tu paşte bergîro ser bişîn, Muş, Erzirom. Ay, vercu xo ra şîne heta Iraq, Îran, Sûrîye, ê Licêj ma şîne. E, şîn Sûrîye, bin xet şîne, kora nêşîn. Eka mesela ma cor amê, res şima zaf eyseno cora şima. Engurê şima zî ema bola rind a yanî. Bola, feqet engurê ma sey Nêrî Baxon çilakon ya. In çilakon nêveşena, axo zî veşena, in ma zî veşena. E, şima zî veşena, yanî şima engurê şima pey se ke, şima esernên kên dims? Ken dims, bastê xo, kesmo. Meşlûna şima zî virazenî? E, meşlû virazen. De kome gujê bi virazen, kome gujê çin, de bağlı kapaw. Ma hema tim tîyay nê, şima arê gav tîyay yanî, dewe de. Tim tîyay ra wele. O, to zî geş kerd, warî şî Salihli, to şî Adana şî. Tamam baba, key to awan bo, barê to zî nêko, endeke ti ca ramê. Wa bar bik, wa ti nê, nê, sağ bî. Mi zaten heyat mi şû. Nê, nê, wa heyat to nêşo, mar lazim î, mar lazim î. Xatirê to apo. Nê, estağfurullah. Xorto sera xorto. Bergîr çi ken yanî? Çik nêken? Merheba to rê. Merheba. Se ken ti, xeyr, ti sera şinî? Şon ota kîye. Şin kîye, ti ça ra yenî? Hêni ra yeno. Hêni ra yenî? He. To çi be hêne? Mi îzin berdêne. To îzin berdêne? He. Şima her roj şinî yenî ya? Her roj ma şinî. Her roj şima şinî? Hey. Yenî. Hey. Bi peretî bên tabî, roj şinî. Hey. Çiqas barê, çiqas o? 50 a. Barê 50 o. Hey. Kolî zî eynî şima? Hey. Wey. Lana zaf ercan nîyo? Wela de ma îdare ken. Îdare keno? He. Şima roj çend heb ti şinî? Çend heb şinî? Wela ma arada sırada yani cuma, perşembe günü, cuma günü, pazartesi günü ma şinî yani. Şima roj hêke şinî, neqlê kenê? Hey ya. Ha. Ey baş, dur qewet ma bo qal heval bike, tamam? Hey. Xorto merheba to rê. Merheba. Sera ti şima hêne ra yenî? He. Şima şi kolîyan berdî? He. To kolîyan to ça ra ard, şima ça ra ardî? Ma koy ra ard. Ma koy ra ardî. He. To birna ya? Ne, bok mi birna. Babê to? He. Ha, pîl to birna, şima bar kerd, to berdî, hêne ardî. Ma berdî ne. Şima çend saete şinî yenî? He? Hêne şima çend saete şinî yenî? Ha, 2 saet. 2 saet şinî, 2 saet amayîş. Nê? Ne, amayîş yarım saat, saatek. Ya şima nîm saete, saete şima şinî hêne yî? He. Ha. Gelek rind. Ti têna şin yanî, nê serî, gava şima kolîyan bar kenî, ti zî peyatî şin ya? Ha, ez têna şin, ez embaz xo. Şima embaz pîya şinî? He. Ey baş, hadi ma qatî xo, qewet şima. Apo qewet bi to rê. Eyvallah, Allah to ra razî bo. Merhaba. Merhaba. Namê to bi xêr? Namê mi Zilfî. Hecî Zilfî. Zilfî. Hecî abi, qewet bi to rê. Eyvallah, Allah to ra razî bo. Rehmet merdumê şima bo. Sağ bî. Şima senîn î? Sağ bî, ma razî, baş o. Ama Hecî abi, ti xo ser ama ti kolîyan kin werdi. Hamdallah, baş, baş ama durum, evet. Tamam, ca do yanî. Ama ca do. Ti rind oynên xo ra. Elhamdülillah, weş ewnên xo ama. Evet. Ê, gerek baş. Şima se kenî, xêrcî kolîyan şima çi kar kenî tîya ka? Kolî birnenî, ma dewar miqat kenî, ma cit kenî, rezo virazenî. Engur mengur ma uğraşmış bên, şu gibi işler. Ney? Evet. Şima o velg iz kerd top tîya zî? Ê, ma velg iz top kerd. Ko, ko, bî de koy. Doğru ya. Şima engurê şima zî tîya zaf a manzen? Engur esta, engur ra nîye ma bira îta nîye ne vindenî. Allah Allah. Vallahi. Engurê şima se kenî yanî şima? Ma bên roşenî, ma bên Bîngol, Diyarbakır. Ma bên roşenî, don pero, on xacalık kenî. Şima xo rê çî nêvirazenî? Ma virazenî bastîx, kesme, suncuk, şu gibi. Meşlul yanî. Meşlul. He. Yanî bekmez. Dimsin. Evet, dims, evet. Evet. Şima yanî tim şima her gave şima dewe de yanî şima. Evet. Nêşin, şeher mer nêşin. Ma şin, şin, araba yana fek bên, ma ete wenişên arabay xo Adanat peya bên, Adanat wenişên, derancay xo verd peya bên. Evet. Ege ma tekê heval dî, ê bi bergîran bi qantiran şîne zerê hêna amêne. Ê, doğru ya. Ma zî ra ra şîn, feqet ma inkay terk ya. Vercûr hemen tur binê. Oho, vercî eyn pêrin ma îzin verdîn, yenî rûtîne, ma dayn şeker, eşya meşya. Bergul mergul girotêne. Evet. Qanzaxî. Her şey. Yanî ev ihtiyacı ma girewtîn. Karşılaşmış ki. A waxt wesayît çinê bî yanî, wesayît. Wesayît çinê bî, yalnız ma şikir terk kerdi. Êzim biraz zor a. Enka durum rind, hamdallah. Şima daha bî rehet yanî bî. Ma daha bî rehet, rîyar vejîyay, îmkan weş bî. Eger huzur weş bû, rind o. Îşte raşt a, her çî bi huzur ben. Evet, raşt a. Huzur, vallahi. Raşt a. Eger huzur weş bû, her şey weş. Her şey güzel. Ey, baş o. Tamam Hecî Baba. To rê qewet bo. Ma dîyayî. Hadi. Sağ ol. Sağ ol. Şima xeyr mîyon. Sağ ol. Sağ ol. Qewet bo şima rê. Allah razî bo. Bereket bo. Allah razî bo. Afiyet bo. Saat bo şima rê zî. Cegê şima pê nêdejo. Allah, amîn, amîn, amîn. Şima qorme virazenî? E, wela ma qorme virazenî. Şans ma zî ma tam raşt amey. E, wela şima çimo ser amey. Çim weş bî. To vira şima se kerd? Ma dewar xo sera birno, ma guşt xo wirdi kerd, sol kerd û ma kerd limlîn xo pewt, ma her rono. Yanî to, şima poy nê dayê? E, wela ma xo rê pewt. Yanî cuamêrd qarij nêbê? Nê, wela cuamêrd qarij. Yanî gava cuamêrd qarij, tamê ramena vana. E, cenî hîna weş pewcê. Cenî weş pewcê, raşt a. Tamê benîn. Nê ma boyê ma çinê ma hema tîya. Xêrcê şima se ken tîya, wext şima derbaz beno? Ma xo cula îş dewê xo kenî, ma şin palîyê xo kenî, ma rezon xo heq kenî, ma engurê xo qerefnenî, ma mehserê xo kenî, ma bastê xo kenî. O şima heme çî xo kenî xo ra nî? Eyvallah, ma rê bi xo. Manga estê de hocana yanî? Wella mangayê xo zî doşeno, meşkê xo zî ma dekên, meşk bîya rehet ma kên, meşkê xo, meşk xo ver geyrena. Meşka ceyran yanî? Eyvallah, meşkê ceyran. Ay vercî çermî şî yanî? Eyvallah, çermî şî ya. Ay çermî şima bî rehet. Eyvallah. Awat qol moz nêmendêne. Ha, nê wella qol zî nêmendêne. Êndî na bîya rehet qet bo. Nê? Eyvallah. Ey, raşt a. Tamam, dayê şima qewet bo. Dayê şima se kenî? Leyla, ma ez wellay ma meşk tê şonên, ma meşk dekên, ma qorme kên. Qayîl Hecî bî revon bî qorme vên, nî, nîvênen. Hecî? Nê? Çirî? Ela vona nîn, vona qariş qormî nêkuen, von gera şima heqî ke ebûr. Ha. Ela en qeyda bena. Wela en tur nêben, demek ki o zî grevê xo bîn anca. Ê wela yê şo nîzî mîzî mîrayan ma rê zî mo tîye keno. Ela ma xo dewar onênî, ma velg birnenî. Ega însan grevê xo jo ra pay bike, mesela, jo qorme viraz, jo çî daha rind o. Qayîl a von bê ma xo rê pîya qormeyê xo bik daha weş. Ê von ney. Wele ti raşt vana, ti raşt vana. Ney, wextê çinê go. Ê wela wext çinê. Kar mar giran riz ken semê dayê. Kar mar la ma xo şon axiro ruwenî, ma cawo ruwen heyro. Ma sek ma mongo doşenî, ma bên şito mî kenî, ma mast kenî. Qat kenî. Her çî ben tîya xo ra. Kê şima awan bo. Ê wela Allah tera. Tamam, dayê şima rê qewet bo, xatirê şima tîya. Allah tera razî bo. Sabî Hecî baba, ti senîn, baş î? Allah peyxamber şima ra razî bo. Şima se kên, durum şima senîn? Sabî ma razî. Tona xo kerd rind, ti çarşî ra amê? Ê, wela. Hêne ra amê? Êr cum'e ma şî hêne, yew tazîye bi ma şî, Cewze yew tazîye bi ma şî, ay tazîye dua kerd, ma amey nimaj. Allah xêr şima qebul kero. Allah peyxamber şima ra, ma amey hêne de nimaj xo cum'e kerd, ma amey kîye, şima zî otak ra qarşılamış ma bî. Sarı çimûn aşî. Ey, teşekkür. Çi şinik şima se kenî? Wella ma sek, Allah razî, ma za dema hêgot xebetî, ma raz cit kenî, ma xo rê. Ay şima tîya raz şima zaf şima, şans şima esto. Raz zaf, wella ma raz cit a, sew çike, ma dawar weye kenî, ma sew çike. Şima engur ez kenî wişkî yanî? A, engur ez ma ena kenî, engur ez esta ma, engur ez ma. Tu dî şima ken sêr la de ken wişk hetan nê puyu yanî. A, heya serî wesar heya razin viraştiş ma engurê xo ma wên. Şima wên engura teze şima wên, nê? Ê, engura teze ma wên. Şima bin banan de alaqnên, nê? Ê, ma bin banan de ona gin alaqnên. Marden lay sez ona ma alaqnên, ma wên. Ha. Xona ma, aka ma qormez ma zî. Şima qormez, afiyet şima rê. Sağ ol, sağ ol. Afiyet çimon ser şima. Şima ma ti karê dewe eşkenî bikerî yanî yakayî? Ne, wela kar giro enişken bikir. Ona normal. Gede mede ken yanî. Gede ma ken ez zaf kar giro. Tansiyon mi do ez nêweş qel mi dejin, tansiyon mi do enişken. Ha, mi şew şew. Ha. O dêne şima ana dêne şêna zî yanî qelebalix dêne şima zî. Ê, ma qelebalix ê. O ta, 130, 140. Mesela o kî dewe, karê dewe, çi ser zaf o, daha giran yeno? Giro wela velg, binê velg birnên cit razot binê ay, ay vêşir ê sew çik. Ay fekî mekî şima çikê mesela firing miring fekî şima îna ro. Ê, ma ayn ronê ma firing, zewze mewze ma ronên ê. Dewar mawar xo kên. Dewar kên wê, ha yo. Aynı xeyr, kar dewe dewam. Ya, kar dewe ma dewam. Nêqedîyeno zî. Nê, nêqedîyeno. Heya ma gonî nêqedîyen. Nê. Ê. Raşt. Înşallah ma ömür uzun, tamam. Tamam, teşekkür ederim. Xatir şima, sağ ol, ma razî. Sağ ol. Eco, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Senîn abi, baş î? Eyvallah, Allah razî bo. Homa cewab seke. Sağ ol, ma razî, şima senîn abi, baş î? Allah razî bo, tu gedê xweş bî. Sağ ol, ma razî bo. Koma dewlete? Ma yê Pêçar ê. Pêçar a, çimon ser, Mela Necmedîn. He, raşt e, he. Mela Necmedîn Pêçar. Ti se kenî abi, ti se kenî, çi kar kenî? Wela ma yezimon. To yezmû, yezmû. Şima şî kolîyan ke, wext kolîyan her kes ma şin verî kam va ma şî kolîyan. E, ma şon kolîyan ma kerd bin betaley ra çi nabijî? E, ten ve hal xo hema eşken şir bir, ney? E, ez 1933 doğumluyum. Huma emir derg bedu. Va tema eşkenê şirî kolyan biyarî. Ez avon se bo yaş mi en ama şon ezmo qatir bar ken. Ti qatir bar kenî? He. Wellahî demek ma sağ ser apo. Tabii. Ne wellahî ya qatir bar ken û mi ard, ard, ard dikir. To emsar kar xo ard ca yanî. Dengur. Mi wesfê xo ard ca. To ard ve, hemî mayî çiqa serd endekî to kar yanî. E, belê. Ey go hesirlî xo nêkerd, îner kon zehmetî. E, ma zehmet ra vejîyayî. Men zimiston. Ti vejî, eger înek nêardo, îner kon zehmetî to vana. E, vono ma men zimiston ma ay Allah pêlo. E, raş Allah pêlo. Ay vercu zehmet şima bi şîne hêne amene nê bi bergîran bi kantiran şima şîne. Verî ma şîn hêne omeyn ma roj heta di durumî ma êzim berdîn. Şima di dor şîn amêne? Ê, wellahî di dor. Heta ma şîn bin pîron, Çewlîg est ma êzim berdîn wêra qesme. Kelek. Şima şîne uca roja ardine yanî eka? Ney, ma ew tire berdîn wêra rotîn. Şima rotîn uca, ha? He. Sadece şima kolî berdine nê uca? Yanî xêr jî golî? Ma kolî berdîn, ma angur berdîn. Angur ez berdine. Ê, ma berdîn. Karun angur ma berdîn Bîngol, pey Bîngol. Eka şima benî yanî emser yanî? Eka wextê o dewam ken yanî? Karunê hewanî ya. O kar qedîya yanî. E, erebe vejîyay. Ha. Kar şima bi rehet. Kar ma bi rehet. Ney? Belê. Ey, raş. Ti bi tene tut mut estî yanî? Est, laj mi est. Di heba sal helî de qize mansa. He. Yewa Diyarbek do, o ez û cenî û yew keynay. Wela bu tijîya tema, eme xo de tema xo ser ti kar xo yan cînî. Hîrê heb cenî kerd, Şahin abi. Hîrê heb. Hîrê heb cenî. Ê. Semedayê ti jîyatî. Ê, ez jîyatî. Ha, vona jîyatî. Ne ya? E, ama yewna venîn, ek me nêgirewt eyd mi. Apo. Îşte se ken tu cite mi dest ken yanî? Cite zî ken, ma kar dewo de, kar dewo. Kar dewo çi esto anca yanî, kar yo, çi bi ma onca, yanî, wesfê xo ma benca. Ay vercu tu zaf, mesela, tay enî xort mort eşkên eka wext eka qal bigir, ti eşkên ma qal vercu bikir, tu ceyran çinê bi, wesayît çinê bi. Vercê bo mi ra, ma çarix pay kerdêne. Çarix tu nêdî. Ez, yanî, ez pê elmede bîya, ez zana çi, ti çi qal kenî. Nêdî tu eşnawit. He, eşnawit. Ma vercê wa ling war way geyranî, feqîrey bî. Feqîrey bî yanî. E, inkê hemdallah heme çî vejîyo, ma bol bol verney. A wext zî mesela ga ceyran çinê bi, çi kar kerdê şima? Wext şîne, yanî karê dewe de çikê degiş bi, yanî hetan a wext ra heta eka? Degiş bû. Çi degiş bi? Senînî bû. Lay ma helgo korkuran mesafeyê gomen key tu, vajê qulikî ma pey çila îdarî, tu çila îdarî. Çila qanzaxî. E, çila qanzaxî. Wellahî ma pey aye vîyarnayne, ma pey teli vîyarnayne. Ma bir tan en mirzex ma vetîn ardîn, nan kerasa ma pey kuney tuzîn. Ma kutîn, kutîn, kutîn bin lay. Ma eştîn pey kuçik, pey pixerî. Bin wişkî ma şîn pey şî dende ba. Şima pey aya kerdine yanî? Ê wellahî. Îno biko. Înan ken apo, sen înan ken. Ti dewar ma orz kenî wey venî? Yew qatirê min a, enke yew mongayê min a. O tor bes o yanî. Yo, bes. Tor bes o yanî. Hewce mi çinî? Ewlad mi teber ay. E. Wexto xo ra tu bes, tor bes. Zêde mi? He, zêde, raşt. Zêde nîya, tor bes yanî. E, bes yanî. He. Kê to amo apo. Va kê to amo, xatirê to. Hadi, çimo ser, çimo ser, teşekkür ken. Sağ ol. Hadi. Qewet bû. Eyvallah, Allah razî bo. Senî apo, baş î? Baş o. Şima se kenî? Sayê ma razî bo. Ti se kenî? Qewet bû. Allah razî. Şima se kenî? Senî vêrena? Wele de vêrena, derbaz bena. Qey tiya motor nîn, tiya ti pê bergê ciman jî motor yena, motor her ca nîgina, ça çulme ra bend, bend. He, ben senî bendan virazenî? Bendo nîgina. He. Hayır. He, kerayê semedayê. He. Ama vercu şima hemine pê qantiran kerdene, nê bergîran? E, te tim pê qantiro romen. Ney? He. Eka? Enkas. Eka siman tiya. E, cew düzen nû. Yanî co kerra bo hemen bêne bi qantira. Ma pê qantira romên. Motor çimik bendo nêgena kerra reyna dekena de. He. Ça çulme ra ben. Xêr se tiya ken çi? Cew, cew. Ken cew, he? He. Semê dewarî. Semê dewar, la. Bad cew gaw şima tera kerd şima ken çi? Ma cew ên wan to yanî hem têna qedîya nê? Hem bura manen. Buna, buna serra ma ro ken xela. He, her serre degiş beno. Xela yew cew. Çir degiş beno? Ê, awa nêbû, tim yew ser terke nêdon, weş nêvejeno, nê? He, raşt a. Xêr jî cite şima se çi kar kin apo? Verî cite ma, oy, ma razot xebetînî, oy. Sarbine vejênî. Sarbine çi? Sarbine ma pê razot pêşenî. Ha, pê pêşenî. Ê, kar ma en. Karî dewaran? Dewar çin, ma dewar kor kerd. Ay çend ser ma dewar miqat kerdin, dewaran ka en çin, wela ma kor kerd. Çir kor bi? Ê ti çin mekteb ma en nişin, ma wehîd men. Ha, semedê jo çin diye şima kenê? Çew çin şor ve le. He. Çew çin şor ve. He, raşt a. Şima genim menim, şima xo bira xo ramenî? Gelin xo ra ma romen. De erd ma toyek, herkes cay di. Herkes gore gore gore, raşt a. Ne deşt niya. Şenik menik çinî grev kerd, yan ti? Şî mekteb, ez şî mekteb. E, yanî grev to mir mende. Wela en grev mi mend. Ne? Ne? Terga ve kar kenî yanî? En kara mecbur a bik. Kar neke, ma şima dar leze kuniz yanî. Kar nek la, ay ti çûn mekteb paro wazên la esek. Hemen tu şenikî, qij ya. Şeyla yew şun orta, yew zan ma şun ilkokul. He, hema ver zurî. He, o yew zan, yew şun mekteb, wela enîşo bi tebe, ona şun. Tebara îna îtaam çî ben ra ray. Ha, ê mecburîyetî ya, senî ke. Mecburî enîşin, hîrê tên enîşin o. Raşt. Xêr jî xebatê to, xêr jî bîn çin o ke. Ha? Kar têno, kar dewarî. Kar têno, o ya. Nê? Nê? Yardımcı bîn de şima. Wele çima de şima gêrên, miletê ma mesela çi zehmetî vînena, çi zorê, çi kar kena. Ma dû bay zehmetî şima ra arsen. Ma onê, ma xo ra semê day. Allah şima razî. Sağ olun. Şima. Ma yo bikere. He. Nê, nê, çinê ma, yanî heme milet ma xo ra. Ma gerên. Allah şima razî. Hanî ma van bigêrî milet ma. Feqîr semed rinde gerên. Ê, va tok para kerd, va tok para. Raşt, raşt. Aynen o. Dewlet, dewlet çi ki bit kê rind. De ti çûn mekteb ma nişî. Nê, nê. Ekanî kere şima heme çî wê nê? Vercu tiya zaf zaf kera ber. Ê, kera, tabî kera zaf, ma serê Alanya wê çînê. Şima her sere çînê wê? Kera zaf. Yanî en erd şima bi destan xo vetu nê? Êndî en kaliko ra en. Kaliko ra heta mendo. Ha. Ê ma o cir mesela ma kera newe, ma newe vecîyo yanî uca ra. Ê de vecîn, vecîn de binê kera wa. Binê kera. Binê kera. Biknik reyna vecîn. Ha. Binê kera. Semedê dewarî şima cew ramên xo ra nî? He. Kepek, simer, simer emser. Ê simer ser est de der bêrû baş, der nêr ma erênên ma. Yan gava rehmê omê bibi, vejîyeno. Rehmet bibi baş. Ê rehmet çinê sera çinê ma dewar de kên de. Non nîgê. Raşt a. Sey baş mone. Ha, aynen. Tamam abi, kê to awan bu. To rê qewet bu. Xatir şima. Sağ ol. Şima raşt bî. Bira merheba to rê. Merheba, şa xêr amê. Xêr mîyan, senî bira, baş î? Allah razî, teşekkür ken, şa se ken? Sağ ol. Xêr to go cite kenî? Wela ma cite kenî. Qewet şo, karo qedna tam herhalde. Ê, mi qedna, ez hîn ameya ke. Ti rojan şima în kar kenê benî? Ê, wela ma her roj xo ra şinî kar yenî. Yanî xusûsî ti en cite ken bên, nê? Ê, xusûsî ma pê bergîr cit kenê ta, motor çin a. Motor. Aha, wela şima zor o. He. Senî şin, kar senî şino? Ê, wela kar da baş, ma îdare kenî. Îdare kenî, nê? He. Şima bütün erdan heme beyna o ken? Hatta pêrin heme pên bergîra romeyn. Hemine estî ken yanî. Ben xortanê xo teyna ken yanî. He. Ê, gelek zeh baş o. Ela gelir ma sadece in hayvancılık o, in tarım o, başka çi çin ma. Şima başka çi kar kenî tiya? Başka ma hayvancılık kenî. Hayvan cit kenî, ayo. Yanî xêrcî başka gelî çin? Rez estî. Rez. Ha, hengir. Razena çi razenî? Ma razo virazenî hengir yanî tira, ma bastix kenî. Dimiz virazenî. Ha. Namê ena çi yo? Namê ena sîrs a, ena alet a, en kendîl o. Nê, namê ena çi ya? Alet. Alez. He. Ama tera sirs ama. Ena vana sirs. Ena pê cit kena ha? Ha, kun, he. Bi gans kena kun sera ye. He. Ena alet a. Ena alet a. Alet sanki nameyê Tirkî tu van ya. Alet. Alet yanî ya jone. Ama en kindir gava ti ken to dest manen ya? He, kî dest manen kî bir bergir ta donî. Sağ sol kenî. Ti bir destan genî? Kî pî desto genî, yo kaş kenî. Jo desto serene de beno, jo pene genî. Ha, yo este pî sağ sol kenî. Yanî pê ay zegu tu sinyal bide ne? Sek ti beş araba sağ sol bik. O yanî. Ay. Zehmet yanî. Ne wala zehmet la, kolay çik çin e. Raşt, musayîş û hewce ken. Tamam kekê Mehmet, tu qewet û. Allah razı olsun, Musa. Sağ ol. Merheba tu. Merheba, şima xeyr omey. Xeyr mîyan de, senî bira, baş î? Allah şima ra razî bo. Namê to bi xeyr? Namê mi Emîn o. Emîn. Kekê mi merheba to rê. Merheba, şima çi kar ken tîya ka? Wala ma eta îzmo onî, kolî onî. Evet. Ma cit kenî, ma razo virazenî. O heywancılığı ma heywano miqat kenî. O in bî di serra heywan nîruşînî. Heywan pere nêken, bî ercanî. Nêken, bî ercanî. O gelî xo ra zaten dewo in heywancılığı bi. In heywancılığı nîruşînî. Yanî, bî ercanî. Zaf, emser bi di ser, yanî dewij zaf ona kot tengasî, kot zor durum yanî. Di serra ma heywancılığı zirar kenî. Çir zirar tu îthal heywan ame semedayî tu? Îthal heywan ome o heywan bî ercanî zî, ço heywano nêgîno. Dewî, xo ra dewî serî okan de amê viraştî. Heywan tîka bikirî. Ma xo ra ame en dewat ma vindertî. He. Gelîr ma zaten hîna za en heywancılığı bu. He. Eke ma zaf dewan de gêrin, tu dî heme ê îxtîyar mixtîyar êsin. Eke ma gama men dew hîç daha şêna. Yanî ê xort mort ciwan daha zaf î. Şima her gave tîyay nê? Ma îtay. Şima hanî zimistanî, amnanî her gave wesar. Zimistan amnan ma îtay. He. Şima şin teber şuxulên yanî ana kar dewe şima kenî? Ma ona ara sıra hoca ma aşme, serad aşme ya şin ya nîşinî. Ma îta karê xo kenî. Ya şima kar xo, kar dewe kenî? Ma kar dewe kenî. En zaf kar dewe çi ser yeno? Karê dewe ina cit ma kenî. O çinan ro, citê şima kenî çinan ro? Cit ma kenî xela wo, ma kenî cewo. Cew, xela. O ma razo heq kenî, ma razo virazên, ken bastîx ungir. Şima genim gava ramên şima qîm kenî yanî? Genim. Ya genim ek da bîra, yanî gava varan weş varo, weş varo, ma qîm kenî. O varo nîvaro, ma qîm nîkenî. Ama xo ra şima mecbur tebera genî yanî. Ma tebera genî. Arê şima tîya esto yanî gaw şima go? Ne, arê ma tîya çin, arê ma hîne de. Şima şin hîne, ben hîne. Hîne, ma ben hîne. Şima ez bi ereb wesayîdan benî uca nê? Ma pê wesayîto ben, ma pê heywanon ez benî. Şima şin nê? Ha, ma şin. Xona gava eke ma tekî hevalan ez xeber da, înê zî bi heywanî kolî berdine ardine. Şima hema şima şin ya mesela? Ma hema şin, anî ma yo zome ma Nîrbaxo ra ome ma der di bar kulî wena yê berd xo rî. He. Tîya ra berde Nîrbax, ha? Nîrbaxo. Şima gava şinî kolîyan roşenî, şima semedî rotiş benî uca, nê? Ne, rotiş nî. Şima sadece, nê, şima gava kolîyan benî. Kolîyo ben hîne roşenî. Şima ardan xo zî bi heywanan benî uca yanî? Ha, benî uca. He. Vercu şima se kerdine yanî, gava wesayît çinê bi? Gava wesayît çinê bî, ma pê heywanan berdinî. Her çî bi heywanan yanî, her çî pê heywanan. An da eke karî, eka ra û dewe ra eke daha tivanqî bî rehet, nê? Her ca de. Tabî daha bû rehet. Inka binê erebe vejay, binê bû rehet daha. Her çî daha bî rehet. Her şey binê bû rehet. Ew dibî meşk şanê cinî qolîne decena, eka ay mehelko xo ra meşk desto bî. Meşk çermî. Meşk çermî bî, pê meşkonê ke, inka hînî meşk makîno vejay pê ceyro xebetînî. Inka bine cenî bî rehetî. Mêrdês bî rehet ya. Mêrdês bî rehet. Yanî gava dinya bib rehet, her çî ben rehet. Yanî her kes ben rehet. Her kes ben rehet. Dewar şima ticaretî eka fek tera vera do xo ra yanî. Gava şima heywan ancenî yanî şitîn ancenî. Şima çi virazenî yanî? Mesela en bölge heme oku. Ma an heywano şitîn tira gînî, ma kenî mast, ma girînên kenî mast, mast gînî kenî meşk, tî şonê xo ra kenî dû. Dû, ro tira vejenî, o tira pey ay dû kenî tewraq zî. Yanî tîya zaf tewraq tantur vejenî, yanî peynîr filan tîya zaf sankî nêvirazîyeno. Peynîr zanî, peynîr semed ona gure gedon xo vejenî. Semed xo ra yanî. Semed xo. Genelî kenî tewraq. Tamam biray. Kê to awan bo, semedê ki to ard, çî ard ser ziman to ma şa kerdî. Kê to awan, sax bî. Xatirê to. Oxir bo, Allah razî bo, teşekkür keno. Dayê şeşa şe. Dayê merheba to rê. Merheba. Senî ya dayê, xêr mîyan de? Ez şî dewarê, dewar bu nêweş, ez şî dewarê. Teke dewar dir yanî nê? Wela dewar ya. Şenik to çin şîr dewar? Şenik mi şî mekteb, mekteb de heftî mîna mekteb. Lak Mehmet tiya, o nişken şîr dewar dir. Ay nişen, ay şu cit ela kuylî ma. Gawa tişin dewar tur zehmet nî yanî? Wela zehmet, ez zor, ez zor yanî ki rastana, indik nêweş. Qelbê xo ra vecenê de zor o. Ome, ome şifê xêr bişe. Ken para ma ona kenî ze para ke. Bile seb şin yên yanî. Wela ma xo rê betal çuwa wano. Çi pere nêken en? Erdoğan goşt vizno la. Ne, goşt vizno ker belaş wela. Are tıraş da bana. Wela ker belaş. Ti bi xo têna şina dewar dir yanî nê? Ey wela têna xo rê ben. Biz ya? Dehe mongê min, dehe mongê, dehe mongê min ê wela. Ey mangê çi yên? Biz zingurî, biz rehet. Biz zingurî la, biz xidar. Ma biz kor kerd. Biz xidar wela. Tahmîne weş ama xidar. Wela weş dî rênên de bib ron ma dewa de, en ez nîv de dewa de, de çik ma, ma şeher nî, ê de ma dene dewar miqat nêk ma se. E xora eka mesela ma xort ciwan belkî ma beşke bê dewar bikin ama şima nişken bê dewar bikin. Ma nişken. Şima musê. Wela nişken, nêweş, nêweş, anka nêweş nîn, tansiyon do mi ra çin çin. Dewar şima bên çi, yanî çi wen en zaf dewar ko de? Çoyîr wen de zirçik wen, velg vaş, velg bi velg wen, velg çim çoyîr wen. Eka hênî wext zirçik filan vejîyo nê? Ê, vejîyo, vejîyo. Hê şinayî minayî vejîyo yanî. Vejîyo. Nê? Hez şasara. Hez şasara. Manga, manga hema ti da şina yen bûk anjenî? Wellahî mangay bûk nêoncenî, bûk miqat nêkey, nêkey. Wellahî bûk vun biyarî ma bû. Ha, raşt a. Ey, tamam dayı, hadi kê to awan û sax bî. Allah şima ra razî bo. Koy. Çek. Temaşayê ma ercîyaye, gêrayîş ma yê Tanê Adirê dewam keno. Êrûz ma amey Nêrîbî Şênya, bağlî Hênê yo. Ma amey miletê ma çiya çi kar kena, wextê sên derbaz beno, wext û yanî programê Tanê Adirê sên derbaz beno, şima zî tay zanî. Ma pîya gêrê, pîya dî û hetanî bernameyê bîn de biman weşî de, xatirê şima.